Kani se man rwkhe ma tongna bwla kharmui sija. Naithokmani nok bo tong naimani. Oma sasukha bangra hur. Ar nok gwdalo. Boro joba. Ang naithokjak omo. Naithokma na, bo thasung tongo. College dress kanwi se. Manwi rwkai ma. Manwi rwkai ma tongo. Sokjak. Buku kwskari oro 150. Do, ui, sidra mani. Bore phaio. Madam, boro phaijano. Ang maliya, lengkha mai khuya. Chaya khu, ano bai chana si phaio ang. Welcome, welcome, welcome. Welcome. Ha? Tok to yapar jago. Da jara pus rubai gede. Mani dukan nai rok. Ano mamui songdin. Tabuk wngkha hwnkhe ang saichung bini room o, ang se bini bai tabuk khlaima tongo. Bo khe bo bara tongnai, ang khe bini manwi thamuknai. Bisina rok mane nok rok pharainai, bisina rok thamuk bainai, mai songkha tabuk, mai munkha, mai munma pore tabuk baja khlai tongkha ang rok bai alu baja. Amo emne phungni mai chajak do wngkha hwnkhe, mane bo phaikha hwnkhe ek loge chalai sinai hinwi uansuk tongmani ta, hwnkhe tak 12ta tamwi tongo, 12ta swlai tongkha mai chanani. Ang mui kol gana tongdi. Watwi, watwi, watwi. Ang khe saichung bini nogo. Ang nog nog borokni nok, mane o jagani bara nok bwrwi thangbai do. Emne o jaga o bara kaisa khali wngkha, kebo tongna muchung thangkha hinkhe norok mane yang khapai mano ta. Oko side mane oko CRP camp kwrwi da, ayang side dige o nok wngkha hinkhe. Emne naithok jaga o kaham ma peaceful pura mane kwchang kwchang shanti tei khum bagan rok bo tongo, bwswk naithok naithok ang tang nokno phunuk nai do. Ko nana ni khum obo. Ko nana saichung asugwi tongkha. Obo jotono bara nok mamang. Mane oro malik tongya ta hwnkhe, kwbangma nokno pore phunuk simano watwi bo wai tongma ba. Ani bo yang mamui song tongo wngkha ba. Phaidi, phaidi, phaidi. Nyo. Munyo, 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 phaidi yang, phaidi, phaidi. Kwtwi kwrwi ana de ang bai boina nai tongkha borok. Phaidi yang, ya phaidi, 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 phaidi. Munyo, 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 munyo ti. Munyo, munyo ti. Phaidi yang. Kerang, kerang khabai. Buma, obo khe buma. Ami bwsa bwsa. Oro je haikhe boi tongbai bai ba. Ang khe ami hamjago do, ani babes wngkha hwnkhe. Mane ani dol ta, ani chwng to babes wng lai bwla, babes wngkha hwnkhe ami hamjakya. Bo borokno nukha hwnkhe sure cholijaknai. Hai se ami bo kwthaiya bo. Yang khe ang hwnkhe ami hamjaknai ba. Tei kerang kerang ta. Kwtwi kwrwi nang bai kwtwi kwrwi. Kwtwi kwrwi. Muno, muno, muno. Hai cheng tongphai bai, ani khor pango sa hain tongphai bai hani. Mai chanani bwswk jora teibo naising tongma naigena. Tabuk 1:15 tamwi tongo. Bo koita jon phaino saimaya, bo 2 ghonta nangnai hinwi sao do, hwnkhe tabuk bo koita jon phaino saimaya, bo naisingwi ang mai chasiwano. Bini bagwi ang songkha lubia bwtwi, kangrong alu baja, mai songkha, bini twi khokha, bini bagwi ang oro dwkhwi bai khe alna bo swlamwi rwkha. Norok ang hai best friend kaham deserve bo ma glak tai. Mama no ang hai aswk best friend kaham kebono maya. Rest khaigena bo srapsa thugana.